أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali pada kesempatan kali ini dapat bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan pula kita hendak kembali menyambung pembacaan kitab kita Az-Zahrul Basim, yang mana mudah-mudahan dengan kita bersalawat kepada Rasulullah, dengan kita tambah mengenal akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan menambah cinta kita kepada beliau, dan mudah-mudahan dengan berkah kita cinta kepada Rasulullah, kita barataan nantinya dikumpulkan Allah Subhanahu wa taala bersama beliau di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Dan memfardukan oleh Allah Subhanahu wa taala atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan atas umatnya 50 waktu sembahyang di dalam sehari semalam. Di ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam peristiwa Isra Mi'raj, yang mana hadiah pemberian dari pertemuan tersebut adalah di antaranya yaitu perintah sembahyang. Oleh karena itulah di ketika para ulama memberikan arahan ibadah yang paling afdal, ibadah yang paling afdal di antara ibadah-ibadah yang diperintahkan Allah, jawabannya adalah sembahyang. Alasan di antaranya kenapa sembahyang dikatakan ibadah yang paling afdal, karena ibadah sembahyang adalah perintahnya Allah, yang mana Allah langsung lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikannya tanpa perantara malaikat Jibril. Kalau ibadah-ibadah yang lain, pemerintahan Allah yang lain itu meliwat Jibril. Artinya Allah memerintahkan Jibril sampaikan lawan Muhammad, ngarannya wahyu. Biasanya macam itu, ini perintahnya Allah. Cuma di ketika perkara sembahyang ini adalah khusus Allah memerintahkannya lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara langsung. Maka kata ulama, sembahyang adalah ibadah yang paling afdal di antara ibadah-ibadah yang lain. Satu alasan. Kenapa sembahyang pula dipandangkan paling hebat ibadah, paling utama ibadah? Karena di antaranya apa? Sembahyang itu adalah awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-shalah. Jadi kita luar biasa mengutamakan sembahyang. Kita luar biasa menjaga akan sembahyang. Kita jaga sembahyang agar sembahyang kita sah dan agar sembahyang kita diterima. Karena apa? Karena kata Rasulullah bahwasanya awal-awal ibadah kita, amaliyah kita yang dihisab oleh Allah pada hari kiamat adalah sembahyang. Nah, makanya ketika sembahyang kita bagus, sah. Ketika sembahyang kita sudah diterima oleh Allah, umat syukurnya. Kenapa? Karena ibadah sembahyang ini menjadi patokan. Kalau sembahyang kita diterima oleh Allah sempurna dan diterima, maka ibadah yang lain umpat menggiring.
diterima oleh Allah juga. Inggih, sedekahnya diterima, lah hajinya diterima, zakatnya diterima, puasanya diterima, dan ibadah yang lain diterima. Kenapa tadi? Karena sembahyangnya sudah diterima. Cuma apabila sebaliknya sembahyang kita ada kekurangan, bahkan ditolak oleh Allah, maka yang lainnya pun ikut ditolak oleh Allah. Nauzubillah. Biar orangnya pemuasa, tetap puasanya ditolak oleh Allah. Biar orangnya tolak haji berapa kali, umrah tiap tahun, cuma ibadahnya kada sempurna, ibadahnya ditolak, tetap ibadah haji umrahnya ditolak oleh Allah. Biar orangnya penyedekah, zakat luar biasa, pemurah luar biasa, ketika sembahyangnya ditolak oleh Allah, maka ibadah yang lain tadi pun termasuk zakat dan sedekahnya, pemurahnya ditolak oleh Allah. Nah, makanya ini kalau kita memaham ibadah sembahyang ini adalah sebagai tihangnya agama. Nah, ini maka barang siapa kita mendirikan sembahyang, maka seolah-olah kita ini mandiriakan agama Islam. Nah, demikianlah. Nah, makanya tadi kita jaga kembali, kita pelihara kembali sembahyang kita. Yang pertama, jadikan sembahyang kita sah, cukup syarat dan rukunnya, lalu menjadi sah. Dan pulang kita usahakan supaya ikhlas, supaya diterima oleh Allah. Nah, kenapa tadi? Karena ini patukan dari ibadah yang lain. Makanya syaitan, makanya banyak iblis itu atau syaitan itu menggodanya di perkara sembahyang. Coba kita lihat kenyataan yang biasa ada pengajaran nang kita anggap sesat, itu biasanya di mana banyaknya pengajaran yang sesat itu pasti ampih sembahyang, batamat sembahyang, ampih sembahyang. Nam kaita inggih kadada tamat puasa, tamat haji, tamat zakat, kadada pasti sudah. Kadang-kadang yang paling banyak kita temui maringinakan sembahyang. Ada apa ini? Kan itu pertanyaan, kan ada apa? Jarang orang maringinakan puasa, asa jarang tadangar. Maringinakan haji jarang tadangar. Maringinakan apa zakat jarang tadangar. Nang banyak tuh hingga betamat sembahyang. Alah, hingga betamat sembahyang lah. Namanya ada macam itu, jangan diumpati lah, nyata salahnya. Kenapa nyata salahnya? Jakanya toh ada tamat sembahyang, jakanya bujur, misalnya jakanya ada tamat sembahyang, siapa nama manggawi? Rasulullah. Rasulullah adalah tadangan Rasulullah ampis sembahyang kadada sampai diganding oleh dua sahabat, diganding tapair batis Nabi, iya tuh sembahyang aja lagi berjamaah ke masjid. Yalah, inggi padahal Nabi, padahal Rasul ini siapa umat nang jahil ini maku sampai ilmunya ampis sembahyang, itu jahil benar berarti. Kenapa jadi jahil benar? Pahami aja Nabi kita nang luar biasa mulianya ada kata dengan ampis sembahyang, tamat sembahyang, ringanakan sembahyang kadada. Jadi kita harus paham di situ. Nah, lalu kebanyakan kita wah ini ada kadang-kadang nang malajari nang ampis sembahyang, malajari nang tamat sembahyang, nang jahilnya itu pulang ada aja nama umpati pulang. Inggih kan kita paham sudah. Kada ada pang ampis sembahyang jakanya ada, Nabi berdahulu. Jakanya ada, guru-guru kita nang hibat-hibat tuh berdahulu kan. Berarti nyata salahnya. Cuma ada nama umpati. Ada umatnya, ada jamaahnya nang macam tadi. Inggih. Jadi satu jawabannya kenapa garang? Karena memang iblis, syaitan inggih dengan nafsunya apa sudah merancang, ada sudah rancangannya, ujar bahasa kitanya, biar jadinya penyedekah, biar haja orangnya pemurah, biar haja orangnya umrah haji, biar haja orangnya puasa dan sebagainya, asal sembahyangnya kada beres. Lah orang syaitan iblis itu kada kurang ilmu, alim iblis pengetahuan hebat inya. Lalu dirancangnya programnya biar jadinya sembahyangnya aja nang kada beres, biar sembahyangnya rusak, nang lainnya tuh marah. Lah macam itu.
Nah lalu ada nang kada sembahyang lagi, ada nang sembahyangnya kada baik lagi, asal-asalan aja. Nah lalu ibadah nang lain rusak juga. Nah itu sudah program setan, pian. Kita harus paham. Itu sudah programnya iblis sudah itu. Inya alim, inya mengetahui ujarnya biar aja nang lain tuh pamurah kada ku ganggu pamurahnya. Uma pemberian luar biasa. Inggi bawa barian luar biasa nang mancain seratusan 50-an. Pamurah bener berarti. Cuman hati sembahyangnya balang sapi salahnya. Balang sapi itu sabuting balang aja barangkali maghrib aja sekali. Yalah inggi artinya perpisahan siang lawan malam gitu. Yalah inggi kenapanya hendak mandi, hendak maghrib itu mandi. Jadi kan tepas hendak sembahyang pas saja. Nah yalah inggi subuh malandau, zuhur asar di usaha. Jadi maghrib bulik, jadi cuma maghrib aja. Isya mengantuk kan ya aja dah. Nah ya lah enggi kan kada beres sembahyangnya, pada orangnya pamurah luar biasa. Ah ya lah enggi di depan ngarannya berbuat hak lain hantu atau apa? Lah enggi artinya apa? Berapa kali ya pulang? Ya lah enggi misalnya tuh sembahyangnya kadang-kadang kada bagus, sembahyangnya kada beres, jadi syaitan marah ada bapak. Inggih asal sembahyangnya rusak. Nah macam itu programnya syaitan sudah. Jadi berapa banyak orang yang sudah masuk programnya syaitan. Orangnya pamurah, haji umrah, zakat, puasa, cuma sembahyangnya lihat. Di mana niat lihat berapa banyak orang yang sudah nang pamurah luar biasa sembahyangnya rusak. Haji umrah luar biasa sudah kada penyembahyang banyak. Yalah ingin kada bertaubat sampai kamati naudzubillah ta. Nah yalah inggih. Jadi kita harus paham lah sembahyang ini dijaga, inggih nomor 1 sembahyangnya. Nah as-salatu imanuddin, sembahyang itu tihangnya agama. Nah jadi kembali inggihnya kada apa-apa pian. Jadi ada orang nama ajarakan tadi apa para sembahyang, ada pulang nama ompati pulang misalnya inya sesuai lawan nafsu. Inggi buka hati kita nih, ada ngarannya nafsu di hati kecil kita tuh, ada nafsu nang berucap jaka kada sembahyang nih rame. Ya lah inggi kan kadang-kadang itu inggi cuma kan apa jadi sembahyang karena kita paham ini wajib lalu sembahyang. Cuma ada hati kecil tuh hajar kecil itu nang modelnya jaka kada sembahyang. Lah napa jadi buktinya pas hampai juhur hampai pulang juhur aja hampai pulang juhur ya asar pulang, berarti kayaknya jangan asar. Nah karena memang ada nafsu di hati kita nang indahnya beribadah. Nah sesuai inggi ini sudah jurusannya bahasa kitanya ada sudah. Yalah inggi lalu ada nama umpani pulang. Ini jar dalilnya para sembahyang makin emang umpati, makin emang ikut, makin emang nagok. Nah macam itu pang sudah. Jadi kita kada mawah pulang. Ada orang melajarakan nang para sembahyang ada nama umpati, ini sesuai lawan nafsu. Jaga diri kita, jaga keluarga, jaga jirat tetangga, jangan tak umpat macam itu. Mudahan selamat barataan kita. Ibarat inilah arti barat tuh paguruan kita para habisan sudah nangana-gananya. Ini munculan amunnya nang kapala timbaknya kan tuh hilang sudah munculan nih. Lah munculannya sudah. Nah waninya sudah. Nah lagi bahari kan nang waninya nama macam itu. Wah ini wanian sudah nyebab nampak-nampak. Nah jadi kita yang lagi menjaga-jaga, kita keluarga kita harus jaga-jaga. Nah macam itu. Nah itu sembahyang. Jadi banyak alasan kenapa sembahyang kita jaga, kita utamakan. Karena tadi pertama karena sembahyang perintahnya Allah langsung lawan Rasulullah. Kenapa sembahyang jadi utamakan, dijaga kesahannya, rukun dan sebagainya sampai diterima oleh Allah? Karena awal-awal ibadah yang dihisab Allah adalah sembahyang. Banyak lagi kena lah. Yang nyata kita masalah sembahyang ini jangan kada belajar, itu yang nyata. Itu yang nyata dulu lah. Engge sembahyang engge nang kaina dapat sah dan kada sahnya yang nyata belajar. Lah engge jangan sampai sembahyang kita kada belajar, walaupun sembahyang kita bagus dilihat, cuma ketika ditakuni ke belajar di mana, kada belajar dapat di mana, dapat menuruti, jangan tambahi belajar pulang. Nah engge jangan sampai man shadda jahilan bi kayfiyatil wudu'i was salati lam tasihha salatuhu wa in sadafa ay sadafa sihha.
Inggih jangan sampai nang barang siapa jahil dengan cara baudo, jahil dengan cara sembahyang, arti jahil itu kada belajar. Lah, maka lam yasihha salatu, maka tiada sah dianggap sembahyangnya. Sekalipun sembahyangnya sama hampir lawan orang nang bujur, cuma kada belajar. Nah, itu jangan. Nah, makanya syaratnya ibadah itu, syarat diterima itu apa? Beilmu, belajar. Nah, al ilmu imamul amal. Nah, jadi kembali tadi yang nyata belajar. Terus. Nah, jadi Nabi kita diwajibkan oleh Allah Taala atas Nabi kita dan atas umatnya 50 waktu sembahyang. Nah, jadi awal-awal riwayat adalah 50 waktu di dalam sehari semalam. Nah, maka setelah selesai munajat Nabi kita Muhammad SAW pada Tuhannya dengan segala permintaannya bagi dirinya dan bagi umatnya, dan menerima akan segala pemerintahan Tuhannya dan memperkenankan oleh Tuhan Azza wa Jalla akan segala permintaan hambanya, dan menyuruhkan menyampaikan segala perintahannya pada sekalian umatnya. Nah, itulah makam Rasul. Makam Rasul itu beda dengan makam Nabi. Kalau makam Rasul itu disuruh menyampaikan, itu bang bedanya. Lah, kalau kita dari awal membahas ada Nabi, ada Rasul. Kalau Nabi itu menerima perintahnya Allah, cuma kada disuruh nah pengarahnya kada disuruh menyampaikan. Itu Nabi tak. Nah, amun Rasul menerima perintahnya Allah dan diperintah menyampaikan pulang. Nah, itu Rasul ngarannya. Kayak ulama juga, orang-orang alim tuh, ulama atau pianlah ada ngarannya makam Rasul, ada ngarannya makam Nabi. Jadi kada sama orang alim itu, alimnya sama misalnya, cuma amunnya makamnya Rasul ini menyampaikan. Kau ini menyampaikan, ini baisian murid, baisian jemaah, itu makam Rasul. Cuma karena ada orang alim, ulama, cuma makamnya Nabi, ini kan kau menyampaikan. Dan orang kan hendak belajar juga sih. Nah, itu makam Nabi ngarannya, cuma sama pada alim. Nah, jadi makanya nang rancak guru-guru kita memasani ngaran ilmu nang manfaat, nang ngaran alim itu, nang ngaran berhasil, penuntut ilmu nih berhasil, itu jangan sampai dinilai dari jadinya, jangan. Kalau pang misalnya baisian murid berarti berhasil atau wajar. Kalau ang baisian majelis berarti berhasil atau baisian jamaah berarti berhasil. Jangan, inya kada di situ patokannya. Nangar ilmu manfaat apabila kau mengamalkan itu manfaat berarti. Nah, lah ini kada kada berhasil sakulah sing lawasan tuh kenapa jar kada ada belajar-belajaran, kada ada baisian. Jangan, bukan macam itu, kada lain. Lah. Nah, jadi jangan macam itu. Kasiannya lah ikam kada berhasil, kada kau melajari orang itu, bukan. Nangaran berhasil itu napa? Amun kau ilmunya manfaat berhasil. Imma kau melajari wa imma kada melajari, itu lain. Karena makam itu ada makam Rasul, ada makam Nabi. Kalau makam Rasul ini dasar terbuka, hendak manfaatkan ilmunya ke orang lain, dan orang lain terbuka hati hendak belajar lawan sidin, itu makam Rasul kaita. Itu kada kau diulahi ta. Lah kalau bang misalnya hendak barataan supaya kawa baisian murid, kada kawa barataan. Lah yang beda makamnya yang diberikan oleh Allah. Jadi nama makam Rasul istilahnya tuh inggi kada usah menyembati lawan makam Nabi. Makam Nabi jangan mahiri makam Rasul. Beda-beda makamnya sudah diberikan Allah. Lah macam itu. Nah, ini jadi kada ada menghinakan, kada ada menghiri jadinya. Yang beda-beda. Lah, nah ini kembali. Jadi ngaran makam Rasul apa? Menerima perintahnya Allah dan diperintahkan pulang menyampaikan segala pemerintahannya pada sekalian umatnya. Maka lalu ketika itu mengucap oleh sekalian malaikat, asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Setelah sudah itu maka diizinkan oleh Tuhan Azza wa Jalla bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpulang menyampaikan segala pemerintahan kepada sekalian umatnya. Maka lalu menurunkan oleh Ar-Raful Akhdar akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dikeluarkannya dengan kelakuan naiknya, maka hingga bertemu oleh Rasulullah SAW akan Jibril alaihissalam di Sidratul Muntaha, tingkat ke-8. Jibril ungut-ungut menghadangi Nabi. Nah, istilahnya kada kaupatan ke atas sampai tingkat ke-8 aja. Nang ngarannya di mana itu Sidratul Muntaha. Menghadangi Jibril bertamuan lawan Jibril. Nah, disambut oleh Jibril alaihissalam dengan segala puji-pujian, dengan katanya berbahagialah engkau hai Muhammad
Muhammad dengan pengasih Tuhan Azza wa Jalla dengan barang yang belum pernah diberikannya bagi suatu makhluk dengan pangkat kebesaran yang tiada sampai padanya suatu makhluk. Nah, inggih memang yalah inggih kadada nang pernah Allah Ta'ala muliakan diberikannya peristiwa Isra Mi'raj terkecuali lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummah hebatnya Nabi kita lah himong baisian Nabi nang hebatnya lah himong baisian Nabi nang paling disayang oleh Allah, himong baisian Nabi nang diberikan Allah nang kada diberikannya pada nabi-nabi nang lain. Ummah himongnya umatnya nih. Makanya bahagia benar kita lah inggih bahagia benar lah kita ingatakan kita ini besian nabi nang paling hebat andalan ya lah inggih nang diandalkan nih paling hebat nang dasar hebat bujur ya lah inggih kadang istilah kayak kita mengandalkan kawan kan tuh hebat juga ya lah ini aku jarak asa ada ikam hanya jarak ada tanto betahu pandahuluan mulik betahu pandahuluan buka itu ya lah yang diandalkan buka pandahuluan salahnya takutan nyudihan itu ya lah inggih kan macam itu nang kita andalkan nih Nabi Muhammad inggih nang paling hebat nang paling mulia pantas ya bagus lah untuk jadi akan andalan. Nah ya lah inggih karena Nabi kita mendapatkan peristiwa Isra Mi'raj yang tiada didapat oleh makhluk yang lain satu ikung pun kada pernah diberikan Allah. Adapun Nabiullah Musa itu hendak munajat di gunung Turusina. Nah, inggih hendak bertemu dengan zatnya Allah, cuma lain makamnya, cuma diberikan mendengar kalamullah. Itu Nabiullah Musa. Nah, ya lah inggih, memang lain derajatnya, lain makamnya lah. Nah, inggih. Maka jangannya dari kembali lah. Jadi bahagialah kita menjadi umatnya Rasulullah. Mudahan jangan sakit hati kita nih. Ya lah jangan penyakit hati. Ya lah jangan sampai nang salang naik kemana-mana tak. Nah ya lah banyak aja nang sayang. Siapa? Nabi Muhammad. Ya lah kada usah mencari kasih sayang nang lain yang ada usah. Nah kembali. Nah maka kemudian bersyukurlah olehmu kata Jibril pada Allah Ta'ala bahwasanya Allah Ta'ala mengasih kepada hambanya yang memberi syukur padanya. Maka lalu Rasulullah SAW bersyukur pada Tuhan, kemudian hingga sampai Rasulullah kepada Nabi Musa alaihissalam turun Nabi inggih ketemu Jibril di tingkat ke-8 Sidratul Muntaha, kemudian turun ke langit ke-7 Nabiullah Ibrahim, kemudian turun lagi ke langit yang ke-6 siapa? Nabiullah Musa alaihissalam turun pulang. Kadang ada bau bulikan atau betimbai kada turun bagaimana pulang turunnya. Ya lah inggih sebagaimana naik tadi. Ada pulang tingkatannya langsung turun. Nah inggih di tingkatan yang ke-6 di langit yang ke-6 kembali bertemu dengan Nabiullah Musa alaihissalam. Maka menanya Nabi Ibrahim kada batakon sudah inggih batakon inggih sudah ketika lawan Nabi Musa labaram temandakam. Maka menanya oleh Nabiullah Musa alaihissalam, apa yang telah memerintahkan oleh Allah Ta'ala atasmu, atas umatmu, hai Muhammad? Maka berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sembahyang 50 waktu di dalam sehari semalam. Maka berkata Nabi kita Nabiullah Musa alaihissalam, balik olehmu hai Muhammad kepada Tuhan, maka meminta olehmu keringanan atas umatmu bahwasanya mereka yaitu tiada kuasa mengerjakan yang demikian itu. Maka berbaliklah Rasulullah SAW hingga Sidratul Muntaha, lalu sujud olehnya pada Allah Ta'ala. Maka berfirman Allah Ta'ala, hai Muhammad angkat kepalamu, minta apa barang yang kehendakmu. Maka minta oleh Rasulullah SAW akan keringanan atas umatnya, maka dikurangilah oleh Allah Ta'ala 5 waktu. Maka hingga sampai Rasulullah SAW kepada Nabi Musa alaihissalam. Nanya kaitan. Jadi Nabiullah Musa alaihissalam inggih ketika bertemu dengan Rasulullah itu menanyai batakun apa hadiah Nabi sembahyang 50 waktu. Ujar Nabiullah Musa itu kebanyakan. Inggih itu kebanyakan karena umatmu itu lamah-lamah, umatku nang terkenal gancang-gancang, ganal-ganal. Nabiullah Musa nih ganal, gancang pulang. Yalah inggih itu kada sanggup satu waktu aja karena riwayatnya nabi-nabi bahari itu inggih sembahyang itu sehari semalam itu sewaktu aja. Jen banyak nang
kada menggawi gitu. Banyak nang meninggalkan padahal satu waktu aja. Inggih yang mana karena bahwasanya sembahyang 5 waktu kita ini leh nang jar guru An-Nur semalam secara mah leh. Inggih jasirin apa di kitab itu sembahyang nang 5 waktu nih. Inggih nang mana subuh, zuhur, asar, maghrib, isya nih. Inggih ini adalah sembahyangnya para nabi bahari. Dikumpulkan lalu menjadi sembahyang Nabi kita Muhammad. Nah, inggih nang riwayatin apa? Kayak sembahyang subuh. Sembahyang subuh itu siapa? Sembahyangnya Nabiullah Adam. Kayak itu oleh. Jadi Nabiullah Adam itu sewaktu aja sembahyang sehari semalam apa? Subuh. Kenapa jadi subuh? Karena Nabi Adam itu ketika turun ke bumi kadep. Nah, minta lawan Allah apa kadep kedara kada nyaman kadepnya leh. Inggih kada nyaman kadepnya. Saurangan mun badua nyaman. Inggih kada nyaman sekadapnya ya asa kaya pala asa apa jarang tuh asa kipit dunia lamas melamas. Nah inggih, nah cuma ketika siang hari timbul matahari lalu Nabi Adam itu apa timbul fajar itu Nabi Adam bersyukur luar biasa ada tarang kawa bayi janak sembahyang sidin. Nah macam itu makanya sembahyang Nabi Adam itu subuh. Nah inggih. Adapun zuhur itu sembahyangnya Nabiullah Ibrahim dan Nabiullah Ismail. Nah, sembahyang zuhur di ketika hendak menyembelih digantikan Tuhan lawan kibas. Nah, bersyukur luar biasa sembahyang zuhur ngarannya waktu tang hari. Sembahyangnya siapa? Nabiullah Ibrahim lawan Nabiullah Ismail. Adapun asar itu sembahyangnya Nabiullah Yunus. Ketika dikeluarkan Allah dari perut iwak bersyukur luar biasa sembahyang Nabi Yunus. Nah itu waktu asar. Nah, adapun sembahyang maghrib itu sembahyangnya Nabiullah Isa ketika diangkat Allah. Nah ya inggih ketika diangkat Allah nang digantiakan lawan siapa tuh sahabatnya nang munafik. Nah kan inggih bersyukur lalu pada sembahyang maghrib tuh pas maghrib tuh diangkat nyata. Nah inggih. Adapun sembahyang isya adalah sembahyangnya Nabiullah Musa alaihi salam. Nah, Nabiullah Isa apa Nabiullah Musa itu sembahyangnya Isya. Makanya dikumpulkan nang sewaktu-waktu tadi lalu dijadikan sembahyangnya umat Nabi Muhammad itu 5 waktu. Nah, lalu kembali ujar Musa kami aja sewaktu aja Isya aja sembahyang sekali sa 24 jam sehari semalaman. Jin banyak ada sembahyang umat kamu tuh nang halus-halus lama ya lah inggih sembahyang 50 waktu nyata kada sanggup sudah bujur ya inggih ya lah 50 amun jakanya inggih 50 waktu tulus 50 waktu setengah jam sembahyang ya le setengah jam sembahyang kan 24 jam nih bagi 50 nah ya setengah jam sembahyang dan sakada kawatnya tuh ada. Nah baik juga bertemuan Nabiullah Musa ngajakannya ada di sini terima kasih Musa misalnya tuh lah inggih. Nah cuma kita hikmahnya aja karena berapa kali Nabi Musa itu mintakan lawan Nabi kita kembali. Cuma hikmahnya apa? Nah hikmahnya aja bahwasanya Nabiullah Musa alaihissalam itu minta lawan Nabi kita kembali lawan kepada Allah menghadap kepada Allah minta keringanan babulik pulang karena kembali sampai 9 kali bulik. Nah 9 kali kurang 5 tak? 9 kali 5 berapa? Banyak ya 45 ya lah yang betul tinggal 5. Nah berapa kali itu hikmahnya napa dulu diantaranya bukan bahasa kitanya hikmahnya ingin keberkahan hanya mana lawan Umar Nabi Muhammad bahkan lawan Nabi Musa pun ada juga keberkahannya. Napa hikmahnya Nabi Musa itu ketika munajat hendak bertemu dengan Allah cuma diberikan mendengar kalamullah. Nah di ketika Nabi kita Isra Mi'raj inggih kembali kepada Nabi Musa ini hendak mendapati melihat Nabi kita Muhammad orang yang melihat Allah orang yang mendapat Allah. Nah itu jak bahasa itu mengambil berkah orang nang melihat Allah mengambil berkah orang nang mendapat Allah. Aku sudah kada mendapat. Nah ya aku sejadi Nabi Musa kada mendapat sudah melihat Nabi Muhammad barang nang mendapat Allah Ta'ala. Nah macam itu kan berapa kali bulik nih. Nah dilihat oleh Nabi Musa kayak dipang. Jadi bahasa kita berkahnya tak ada. Nah yang kayak macam kita musafahah
Musafah itulah inggih nang hadis lain man safahani dahul jannah tah inggih nang barang siapa bersalaman lawan aku bersama barang siapa bersalaman orang nang bersalaman aku sampai hari kiamat masuk ke dalam surga. Nah iya tak. Nah, kita ada kau bersalaman lawan nabi lain zamannya. Cuma kita bersalaman lawan guru kita bersalaman lawan guru sidin, guru sidin bersalaman terus sampai ke Rasulullah. Nah iya tak sama tak. Nah jadi ibaratnya tuh Nabi Musa ini kada kau memandang Allah, cuma kau memandang orang nang memandang Allah. Masya Allah. Itulah. Nah inggih itu jalannya, jalan Nabi kita Muhammad. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Mudah-mudahan kita berdatang senantiasa Allah beri taufik hidayah kepada kita. Mudah-mudahan kita berdatang selamat di dunia, terlebih selamat di akhirat. Husnul khatimah indal maut. Mudah-mudahan masuk surga bigir hisab bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi al-Fatihah.